Biar. Apa itu? Tidak nampak ni. Depan mata lagi. Okey, sekarang kami dua silis mau jalan mengibas. Mengibas kami. Mengibas. Tapi kami mau ambil orang dulu lah. Okey? Kejap. Komen? No comment. No comment. Kami tunggu orang tapi lama lagi ini. Macam lama lagi kan, Pi? So, kita kopi-kopi dulu. Kopi dari semalam. Oh, yo! Oh, yo! Yo! Amazing girl. Okey, kami jalan sudah tempat si. Si? Sekarang kami on the way ke Hai. Sebelum pergi rumah pengantin, kita beli hadiah dulu. Ni. Gini apa? So, sengaja lambat-lambat. Nampaknya kami hampir sampai. Lama lagi. Oh ya kah? Lama lagi. Kalau jalan kan aku takut naik bukit. Yang tadi. Apa tu? Video. Kami sampai sudah, tapi hujan. Itulah. Trip-tripan. Hello. Sekarang kami di Cakaplah, ih, malu. Kejap, ulang balik ba. Okey, kami sampai sudah, tapi hujan. Hujan. Itu je. Ah, so awkward. Video. Okey. Tapi tunggu si Pi ambil. Ya, kami mau tunggu tu pengantin yang ambil kami kalau boleh. Tapi basah sudah. Eh, basah sudah. Belum basah, nanti basah. Ai, hilang. Ai. Sampai sudah kan kita ambil? Tapi pengantin dia di dalam. Dia pakai baju rungus sudah. Eh, ini pula motif. Hai, sekarang kami masih menunggu pengantin untuk menukar pakaian. Siapa yang bercakap? Ay, baru sudah pengantin. Sekarang kami tengah ambil makanan. Kau ambil sendiri makanan kah? Ambil sendiri makanan. Layan diri je. Harus kalau itu. Harus kan. Okey, kami siap makan sudah. Iya, sekarang kami kenyang. Sekarang kami, mana, Boy? Sekarang. Biar. Apa itu? Oh, iya, jangan. Kau tahu kan, dia kasih semua kau sampai saya tidak tahu ni mana mau buat. Sekarang kami dua si Pian mau pi sana cari pengantin, tapi hilang selipar pula. Kena curi selipar ya dan. Nah, kami pi orang kawin. Aduh. Ini ialah kakak pengantin. Saya kakak pengantin. Saya belum kawin. Iya, dia promosi diri, oh, dia promosi. Dia bukan promosi. Anda diminta untuk mengalihkan kendaraan Anda kerana Tapi dia saja. Letak sini dia punya IG. Ya. Kami belum jumpa pengantin lagi, jadi tak apalah. Tak boleh buat lah. Kami datang sana. Bye. Bye. Thank you, thank you, kakak pengantin. Thank you for coming. Bye, Auntie. Barangkali jalan terdapat dalam mana-mana upacara yang lain, yang menunjukkan satu penerimaan, satu kasih sayang, panggilan khusus menantu kepada mertua mereka. Dipersilakan. Pada acara ini, menantu perempuan akan memberi panggilan yang khusus untuk mertuanya.